Ramsung ramleng ka video rak zoh tawntu nu le pa hi kom dawt nan dihlak nan dam cio hna maw? Tutan cu he khuaruahhar ngai seh tu lio US ram pumpi a hnin dih tu le hlan lio mirum hna president hlun tiang zong in tu an van buaipi ngaimi Epstein file timi kha nan theih cio ko lai i Epstein file cu zei bantuk dah a si timi kha tampi chim chimfian zong khi a hau lemmi khi si ti lo. Ahopaoh nih khin kan theih dih cangmi kha a si ko. Cu Epstein file ahcun atu Kawlram in hlasak thiam minthang a pumrua le muihmai zongah miza a simi hika Chian Chian kha a min a van i tel ve diam ai. Le cu kong cu atu hi amah nih chimfiannak a van tuahmi te kha atu te cu kan van zoh hna lai i cu lawng si loin a dangdang zong kha kan van chim pah hna lai. Okay, ka video a hram thok dongh tiang kha lungsau tein na rak ka zoh ding ah khan van sawm kha kan van duhmi si. I hmasa bik ahcun US lei te kha tlawmpal te pakhat hnih te kan van kal ta lai i kan theih bantukin US tu kha cozah on ṭhan cang ding a van si i tu food stamp pawl zong kha SNAP kha atu a ra laimi cawn nikhat ni mu hmaizarh cawn nikhat ni in a full in ngah ṭhan ding kha a si. Asinain atu kha US cozah a ṭuanvo ngeitu lei hna nih an van thanhmi pakhat ahcun food stamp a ngahmi food stamp a eimi hi US ram chungah hin million 42 an si i cu million 42 hi a tlawm ti lo. Kawlram milu khi tuak u law Kawlram milu khi million 54 kan si mu 2014 cazin milu relnak in lai tuak la million 42 cu Kawlram milu zah dengmang a si. An tam taktak US ram chungah hin food stamp in ai cawmmi mu food stamp in food stamp ei mi an rak tam taktak. Le atu kha cozah nih an van ṭha te an van zoh ṭhan tikah zei ruang dah hi vialte hi food stamp an ei, zei ruang hi vialte hi cozah bawmh an hauh timi kha an chekhlat tikah khan a dik lomi tampi um ti kha a si. Food stamp kong he pehtlai in a dik lomi a fel lomi tampi um ti kha an hmuh tikah atu i food stamp a eimi million 42 hna hi a thar tein food stamp kha nan sok dih ṭhan lai ti si. A ruang cu mah an sok dih ṭhan lai i an sining an dirhmun kha ṭha tein an zoh lai i mah khakha food stamp ei tlak taktak a si maw mu food stamp ei tlak taktak a si maw cawm zohkhenh le bawmh a hau taktak mi si maw timi kha ṭha tein an zoh lai an check dih hnu lawng ah khan food stamp ngah tlak si ko timi zong kha lawng kha an pek cang lai. Cucaah cun atu ning an ti ning sia khan cun atu million 42 chungin food stamp a ngah lomi tampi an um te lai. Mah ten ai cawm kho komi rian a ṭuan kho komi a ngandam khomi hei ti bantuk hna kha food stamp ei mi kha rak tampi dawh an si. Le mah pawl kha tu cu Trump cozah nih biatak tein biatak te mah pawl kha ṭha tein an sining an dirhmun kha a van zoh thluahmah hna lai i food stamp kha a thar tein sok dih ṭhan salai timi kha cozah lei in an van thanhmi te kha pakhatnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Cun atu ka van chim lai dingmi Epstein file kong hi mu atu zong hi kan theih bantukin Epstein file cu minthang ngaimi kha a si i hi chung han tu president a ṭuan liomi Trump te hna cu mah hlan i president a rak ṭuanmi Bill Clinton hi ti bantuk te hna le US mirum minthang tampi an i tel. Epstein file i email atu nai i US cozah nih release an van tuahmi ah khan mu mah khan Elon Musk hei ti bantuk te hna zong kha an min ai tel. Lakte mirum tampi an min ai tel tikah hin atu hi Epstein file hi zei kan ti la a dihlak ngai zong khan release an tuahmi si lo release an tuahmi hi a tlawmte a tlawmte kan ti a tlawmte ti awk si ko. Cucaah cu atu hi Trump nih cun atu i vai ah ṭuanvo ngeitu hna sinah nawl a pek cangmi hal cangmi hna cu a fial cangmi hna cu a si ti si ahcun Epstein file he ṭha tein ai pehtlai Epstein file he ai pehtlaimi Bill Clinton te hna siseh cun Democratic lei in hruaitu tampi zong kha ai pehtlai min mah vialte kha ṭha tein chekhlatnak nan tuah hna lai i chekhlatnak nan tuah hna lai ti kha atu kha a van fial cang i Attorney General Pam Din nih ṭha te a van zoh lai i ni 30 hnu ah hin Epstein file hi za za si lo hmanh ah za 90 tal hi cu release nak an tuah men lai tiah ka zumh le a ruang cu za za release an tuah duh lonak a ruang zong hi mah release kan tuah an tuah tikah ṭhatnak maw a chuahpi deuh lai, ṭhatlonak dah a chuahpi deuh lai. Jews mirum tampi mirum tampi an mual a pho lai, an ning a zak lai, an company kha an hnorsuan hna lai ti kha a fiangmi si. Asinain atu ah president nih Bill Clinton te hna midang dang te hna delay i delay i hruaitu cheukhat Epstein file he ai pehtlaimi pawl kha kha ṭha tein chekhlat ding ah a fial hna i nawl a pek hna si ahcun delay lawng check ka cu a dik hnga lo ti. Check lo lo ah khan cun Epstein file he ai pehmi dihlak check amah Trump lila zong cu ai pehtlai ti kha a si caah i zei si hmanh ah khan ai pehtlai tlai cu vum ko seh law delay nih khan ai pehtlai ti an thil bong ve kha si caah amah kong lila hmanh kha check a haumi dirhmun kha a si ve. Le mah te kha Epstein file cu atu lio i a linsa ngaingaimi thil a simi te kha a tawifiannak tein van chim ta ka duhmi si i A konglam cu mah Epstein file Epstein cu Jeffrey Epstein cu a ngaihcam hmasa ahcun New York New York ah rak chuakmi si New York ṭhangmi si i a hmasa cu siang na cu chimtu ṭuan khat khan siang cu chimtu van ṭuan pah in bank lei hna rian a van ṭuan cun financial company ti kha lei hna rian a van ṭuan a donghnak cu amah te khan khatein company kha tuah i mirum a chuak mi tawi kan chim sia cu mu mirum sa mirum a van chuah hnu ah khan khat ah khan tikulh pakhat ah khan tikulh pakhat kha a va cawk i cuka ah cun umhmun a khor inn inn nganpi a sak i cuka ah cun nu nungak no tete muidawh taksa ṭhami ti bantuk duh a nung hi ti bantuk pawl kha i tangka tampi dih in a fawinak cun a auh hna a cawm a sawm hna i a fawinak cheukhat lo cu a cawk a cawk hna ti zong kha a timi zong kha tampi an um le mah pawl kha inn ah a chiah hna i US mirum pawl minthang pawl mah kha amah tikulh ah kha inn ah an va leng kha tikah nungak no te pawl he khan an umṭi khuan sa ṭi duh paoh khan an umṭi mah pawl kha mah pawl i an rak veihnak pawl khuan rak saknak le mirum pawl he ca na kuatnak hei ti bantuk mu email na kuatnak hei ti bantuk pawl kha atu kha release an van tuah lengmang mi ka si. Release an van tuah lengmang. Cu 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 release an van tuahmi email email release an van tuahmi ahcun atu Kawlram i hlasak thiam minthang pakhat a simi Chin Chin Min kha a van i tel ve mi ka si. Le Jeffrey Epstein cu thonghnih le 2019 ah khan an tlaih i thong chungah khan a thi cang. Thi cang lo mu amah cu um ti lo asinain a nehnang ṭhalo pawl kha atu hi zu cozah nih biatak tein an van phorh chuah ṭhanmi ka si. Biden cozah chan lio zongah khan hi Epstein file kong hi rak ceih le rak tuaktan ngai kha rak si. Asinain kha lio i cozah zong nih khan mirum tampi le minthang tampi cozah bawi tampi kha Epstein file he a pehtlai min rak um caah khan release an tuah ngam ngai lo. Ai kan ti atu Trump cozah nih hin za za release tuah lo hmanh seh law Biden cozah nak khan cun tampi Epstein file kong he pehtlai in mipi sinah an phozar mu punlin min ta hmuh kan ti la cu phozar mi kha tam deuh an ngei ti kha chim khawh si. Le ma cu se amah chinchin nih a chimmi te tu kha kan van zoh hna lai te zeitin zei ruang zeitin dah hi Epstein file email ah hin Chin Chian min kha ai tal ve ning si timi te ka mu i kan van zoh hmanh hna lai. သတင်းတစ်ခုမှာပေါ့နော်သူတို့ပါလာတယ်ပေါ့အမနာမည်နဲ့ email ဆိုရအဲ့ဒါမျိုးပဲအမသိလိုက်တာအဲ့လိုပေါ့လာပြောချတာပေါ့ Hi ka khan a ca te khi van zoh ta hmanh usih law a ca te khi van zoh ta hmanh usih law ti amah a bia khi van ngai rih lo khin. Sorry. A ca te dang ka kawl lengmang le ka hmu lo le. Ka khi hmanthlak kan kuat lai mu vai ni hmanthlak kan kuat lai i cu hmanthlak cu Burmese car Kawl nu te si lai i timi te khi a van cu cu very pretty she is the star singer So a caca kha van rel her ngai i maki sa ko le a tang te kha van zoh law a min cu Chen Chen si come to America mah pawl ka sim a chen chai tal nak si la mah nih a van chim ding van ngai ko se ca khi tha ten van rel awk tha lem lo e. အဲ့ဒါတကယ်လားအမအဲ့လိုစရင်နဲ့ပါတယ်ဆိုတာမျိုးဘယ်လိုပတ်သက်မှုရှိလဲဆိုအမရဲ့အတွေ့အကြုံဖြည့်ပေးဖို့အမမဝင်လေးဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒါကအမမှာဖုံးကွယ်စရာလည်းမရှိဘူးလေကိုကမကောင်းတာလုပ်ခဲ့တာလည်းမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့ရဲ့ပတ်သက်ဆက်နွယ်မှုကိုပြောပါဆိုရင်တော့အမသိတဲ့အတိုင်းအမဖြည့်ပေးရုံပါပဲ Mah khakha mi kan min ai tel ve mi kha an van he ka hawile cheu ka zong an van ka hal le Mah hi ai tel tikah zeitin dah si ti kha thawng ba a ka halmi an tam ngai te. Kawl holh a thiam lo a thei lomi hna caah khan mu a tawifiannak kan ka van leh ko lai i. E kha tikah hi kong he pehtlai in keimah lei in sualnak le palhnak zeihmanh ka tuah lo caah chimfian ding kha thilrit ah ka ruat lem lo, ka chimfian ko lai ti kha a van chim mi si. အဲမှတ်မှတ်ရရဆိုလို့ရှိရင်တော့အမရဲ့အဖေကသူကအဲ့လိုအင်္ဂလိပ်ဆရာဆရာပေါ့နော်သူကနိုင်ငံခြားသားကျောင်းသားတွေကိုစာသင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့အဲ့ဒီဟိုသူတို့ကလေးတွေပဲပြောရမှာပေါ့သူတို့အိမ်မှာရှိနေဆိုအမလည်းသူတို့ရဲ့ဟိုဆက်သွယ်မှုတော့တေချာတော့မသိဘူးကျောင်းပရက်ကျူရှင်တင်ရတဲ့အခါကျတော့အမလိုက်သွားအဲ့ဒီအချိန်မှာအမ modeling ရဲ့လုပ်နေတဲ့အခါကျတော့ကို့ဒါ opportunity တစ်ခုပေါ့နော်။ तू ကလာကမ်းလန်းတာအဖေစာသွားတင်လိုက်လာတော့ तू ကတွေ့တော့မင်းကိုလည်းစိတ်ဝင်စားတယ်မင်းပုံစံကဒီပြင်သစ်က agency တော်တော်များများမင်းပုံစံကိုကြိုက်တယ်ပေါ့နော်။ဟိုနိုင်ငံ Ka pa cu ka pa cu ramdang ramdang sangngakchia pawl kha sorry Mirang holh a chimmi si holh a chimmi si i mah khakha mah chungah khan mah ka pa nih a chimmi chungah khan minung pakhat nih cu minung pakhat nih a ka timi cu friend French ram lei in model agency cheukhat nih khan khi nangmah khi an lung na lut ngai an saih nun sa ngai ti kha a van ka chim e ti. ကြားက agency တွေဆိုလို့ရှိရင်မင်းပုံစံအောင်ဆိုအလူရက်ခေါ်မှာတဲ့အဲ့တော့ကြောင့်ငါမင်းကိုပေါ့နော်ဘဝချင်းပေးမယ်ပေါ့အဲ့တော့ကတော့အမကလည်း modeling လုပ်နေတာ model လုပ်နေတာ agency ပေါင်းများစွာနဲ့ပြီးတော့ freelance ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် तू ကအမကိုမေးဘူးတယ်မင်းစာချုပ်တွေပဲချုပ်ထားတာရှိလားတဲ့စိတ်ဝင်စားလားဆိုတော့အော်ကိုလည်းအဲ့ချိန်မှာကွာဟို L Elle magazine တို့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဟို Clarins တို့ဘာတို့ကအများကြီးရှိရလေအဲ့လိုမျိုးတွေ तू ကအပ်ပေးမယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ကိုကလည်းအဲ့ချိန်မှာ model career က modeling နဲ့အဆိုကိုရွေးချယ်ထားတာဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ career ပွင့်ချင်တယ်ပေါ့နော်သွားချင်တယ်ပေါ့သွားချင်တယ်ဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့လုပ်မယ်ပေါ့နော်ရိုက်မယ်ဆိုပြီးတော့အမကို तू ကငါနင့်ကိုပေါ့နော်ငါရဲ့အဝတ်စားအလဲခန်းနဲ့ခေါ်သွား Mah kha si mah mah i pa nih khan a ka timi cu na nunning kan thlen lai na nunnak kan thlen lai ruang cu nung kan thlan ti atu na kan dirhmun khi tampi mirum ah kan chuahter lai mu tangka tampi hmuh ding in kan sersiam lai ti kha si ko. A ruang cu modeling mah lio khan modeling zong kha ka rak ka rak tuah pah ve tikah khate khan kanmah cu freelance ka si ke vei he dangdang company dangdang he khin hnatlaknak nan tuahmi um cang maw ti bantuk ah kar le bantuk kha um lo tikah khan khate khan hman kan thlak lai ti thilri thlennak khan a ka luhpi ti mu. မယ်ဆိုပြီးတော့မှအဲ့အမျိုးသမီးအမကိုခေါ်သွားပြီးတော့အဲ့လိုဆွဲကြိုးတွေပေါ့ shooting အတွက်ရိုက်တော့မယ့်ဟာတွေသူပြတယ် photo. Sorry, amah ti a chim tu kha amiu van ti i pa si lo nu nu sero dak te kai pal rum kha nu si do si. ဟိုအတွက်ကိုပေါ့နော် makeup ဆရာတွေနဲ့အမတို့ရွှေရွှေတကုံတို့ပြီးတော့အဲ့အဲ့ဟိုဗာလဲကဘာအေးဖျားလန်းလေအအမတို့ဟို shooting တွေတည်ကြတယ်ပြီးတော့အဲ့မှာနောက်တစ်ရက်လားအဲ့ညနေလားတော့မဟုတ်လေတိတ်မမှတ်မိတော့ဘူးလေနှစ်တရာကြာတော့လေအဲ तू က studio တစ်ခုတော့ငှားလိုက်တယ်ဒီတစ်ခေါက်ကဘာရရမှာလဲဆိုတော့ तू အင်ဂျီမပါဘူးတဲ့ Kata kha na chok e tu si si kong kreng kunin si kong ma prapi prapi pong kam le kiang kam na kham han khan challenge mu le ma zan le ya khan mo si sila thai jeng si ti kai kai chin che te lo kum kum kha van ra pa chang tika ka chin che ti lo e ma khan studio pakhat kha hlan chu studio chungah cun kan kal le cun hmanthlak tikah khan thilri kha i phoih ding a si lai tiah ka ti. အဲ့လိုအင်ဂျီမပါဘဲနဲ့ရိုက်ရမယ်ဆိုအမကစဉ်းစားတာပေါ့နော်အဲ့အင်ဂျီမပါတော့ဟိုဟိုဘာအတွက်ပေါ့နော်ဟို model agency မှာအဲ့လိုအင်ဂျီမပါတာတွေရိုက်လာပေါ့နော်သူ့မေးတော့ तू ကဟုတ်တယ်တဲ့ဟိုဒီနိုင်ငံရဲ့ culture နဲ့ဟိုဘက်နိုင်ငံ culture နဲ့ကမတူဘူးပေါ့ပြီးတော့သူတို့ကကြတော့အဲ့လိုမျိုးအနာအဆာရှိသလားအသားရည်မှာပြီးတဲ့ခါကျတော့ဟိုဟိုရင် size ဘယ်လောက်ရှိလဲပေါ့နော်တကယ်တင်အတုတွေထည့်ထားတာလားရင်အတုတွေထည့်ထားတာလားပေါ့နော်အဲ့လိုစစ်တယ်တဲ့ဆိုတော့အမလည်းအဲ့တုန်းက Like hmanthlak ding ah khan angki kha i phoih ding si cang tikah cu bantuk cu angki cu i phoih hau maw cu bantuk phoih cu maw an khi an duhmi si tiah ka ti hna tikah a si. Hika ram nan nunphung le khika ram nunphung kha ai dah ai khat lo i angki phoih lo khan cun nan taksa ah hmaneh hna a zohchiami hna um maw siloah nan hnuk nan ṭawk hei ti bantuk kha a deu nan tuah sual maw a taksa maw hei ti bantuk pawl kha ṭha tein hmuh le fian kha an duh caah khan angki lo khan hman kha i thlak hau e a ka ti bak ka si ko cu. နားမလည်ဘူးကွာတိလားသူတို့စီမင်းနေအမနားမလည်ဘူးနားမလည်တဲ့အခါကျတော့အော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျမကတော့ဟိုဒီမြန်မာပြည်မှာကျတော့အဲ့လိုမျိုးတွေရိုက်တာကျတော့အဆင်မပြေဘူးလို့မိဘတွေကိုအသိပေးရမယ်လို့ပြောလိုက်တဲ့အခါကျတော့ तू က body parts တွေကိုမပြဘဲနဲ့မှရိုက်မယ်လေဆိုပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုး तू ကပြောတဲ့အခါကျတော့အမတို့လက်ခံခဲ့တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ငါတို့ Kata khan kan ni kan ram ah cun khan kan nunphung ah kha bantuk kha a zoh dawh lo ngai pi pakhat si ca ka nu le ka pa ka chim hna lai tiah ka ti tikah khan cuti si ahcun na takpum lang lo ding in na takpum lang lo ding lawng khan hman kan thlak lai ti kha a ka ti ṭhan e. ဒါတွေအတွက်ကို passport တွေဘာတွေလည်းလောက်ရမယ်ပေါ့။ ပြီးတော့နင့်ရဲ့မိဘခွင့်ပြုချက်လည်းငါတို့တောင်းရမယ်ပေါ့နော်။ ကျမတယောက်တည်းသွားရမှာလားလို့၊ ဟိုမိဘတွေဘာတွေမပါဘူးလားလို့၊ ညီကိုမောင်နှမခေါ်လို့မရဘူးလားဆို မရဘူးတဲ့။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ပေါ့နော်၊ ဟို agency ရောက်လို့ရှိရင်နင့်လိုပဲစူးစမ်းနေတဲ့ မိန်းကလေးတွေရှိတယ်ပေါ့၊ အပြိုင်ဆိုင်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ကိုယ့်ဘာသာကိုယ်ပဲဒီဟိုအလုပ်ကိုလုပ်ပြီးတော့မှရတဲ့ပိုက်ဆံနဲ့မိဘကိုပြန်ထောက်ပံ့ကြတာတဲ့၊ ဟိုမလွယ်ဘူးပေါ့နော်နိုင်ငံတိုင်း Kha kan kal tikah keimah lawng maw ka si lai, ka chung ka nu le ka pa kunau hei ti bantuk kha i auh ve kalpi ve ngah lo maw a ngah lo ti, nangmah ban nangmah lawng na kal lai, nangmah bantuk in kha bantuk ai zuammi tampi an um i tangka an hmuhmi hna zong kha an chungkhar kha an kuat hna, an chungkhar kha an zohkhenhnak hna ti. တပါးမှာအလုပ်လုပ်ရတာတဲ့။ အဲ့လိုပြောတော့ အမလည်းပထမအဖေတို့အမေတို့ကိုပြောပြတဲ့ခါကျ အဖေတို့အမေတို့ကလည်းစိတ်ပူတာပေါ့နော်။ ညီမအမအငယ်ဆုံးကို သားသမီးထဲမှာအငယ်ဆုံးဆိုတော့ သမီးရဲ့မသွားနဲ့ပေါ့နော်၊ မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းကိုယ့် career လေးရှိနေပြီ၊ ပြီးတဲ့အခါကျနိုင်ငံခြားဆိုတာလည်းအမေတို့မြင်ရတာမဟုတ်ဘူးပေါ့။ ပြီးတော့ဟိုဟိုမှာကသိမလား modeling ဆိုပေမဲ့လည်းဟိုဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ဆေးသုံးဘာသုံးညာသုံးနဲ့ပျက်စီးသွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်၊ လူတကာဆွဲပြီးတော့ပျက်စီးသွားနိုင်တယ်တဲ့။ အမေတွေကတော့မသွားစေချင်ဘူးတဲ့။ အဖေကလည်းပြောတယ်ပေါ့နော်၊ အဖေလည်းဒီမှာစာတင်ရင်ပိုက်ဆံရှာတယ်၊ သမီးလည်းဒီမှာ modeling လုပ်ရင်းအဆိုလုပ်ရင်းနဲ့မှပိုက်ဆံရှာနေနိုင်တာပဲပေါ့နော်။ အဲ့နဲ့အမတို့ A nu le pa nih an rak duh lo ngai. Hika zong ah hin na pa zong ca chim hnai tangka a hawl ko, nangmah zong modeling na tuan na tuan pa cun hla na sa pa i tangka na hmuh ko caah ramdang cu kan hmuh bal mi si lo. Khi kan nan va kal lai, zei nan tuah lai, zei nan ton lai ti kan thei lo. Si ṭhalo te hna tong in nunnak a rawk kho dingmi, a vaivuan khomi nan si caah khan na kal lo ah ṭha ko lai ti kha an ka ti e. မသွားတော့ဘူးဆိုပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုးပေါ့ ဟိုစိတ်ဆုံးဖြတ်လိုက်တာပေါ့နော်။ Melody ရောဆင်းပြီးတော့တိတ်မကြဘူး၊ 2နှစ်3နှစ်ဆိုအဲ့ပေါ့ 2010 11အဲ့ဝန်းကျင်လောက်ဖြစ်မယ်၊ 11 12ဝန်းကျင်လောက်ဖြစ်မယ်သီလား။ ဆိုတော့အမလည်းခုနှစ်တော့တေချာတော့မမှတ်မိဘူး၊ ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးသူတို့နဲ့ရိုက်ခဲ့တာတော့အမမှတ်မိတယ်။ အဲ့နောက်ပိုင်းတော့အမသူတို့နဲ့အဆက်အသွယ်ပြတ်သွားတယ်၊ သူတို့လည်းအဲ့ရနေထွက်သွားတယ်လို့ထင်တယ်၊ အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်။ ဆိုတော့အမကတော့ကံကောင်းသွားတယ်လို့ပြောရမှာပေါ့နော်။ သတင်းတွေဖတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာတော်တော်များများအမျိုးသမီးတွေဆယ်ချီပြီးတော့မှဒီလိုမျိုးဟို human trafficking နိုင်ငံတကာကနေလောက်ခံရတယ်၊ ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုး sex ဟို prostitute အနေနဲ့ရောင်းခံရောင်းစားခံရတာမျိုးတွေ၊ ပြီးတော့အသုံးတော်ခံရတာတွေပေါ့နော်၊ လူကြီးပိုင်းအနေနဲ့အဲ့လိုမျိုးတွေထွက်လာတဲ့အခါမျိုးကြတော့ အော်ငါတော်တော်ကံကောင်းပါလားပေါ့။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အမစိတ်ထဲမှာလည်းအမတို့ကဟိုဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အဲ့ဒီအချိန်မှာအမမိဘအမလှုပ်ကျွေးနေတာပေါ့နော်။ အမမိဘကိုအဲ့လိုသီချင်းဆိုပြီးရှာကျွေးတယ်၊ အမ modeling လုပ်ပြီးတော့မှ model ရတဲ့အကြေးလေးလည်းရှာကျွေးတယ်။ အဲ့လိုမျိုးအမသီချင်းဆိုပြိုင်ပွဲနဲ့ဆုရပြီးတော့မှအမအခွေတွေပါထွက်တယ်ပေါ့။ အဲ့လိုမျိုးအမကိုယ့်ရဲ့အလုပ်ပေါ်မှာတမအာစီဘရှာပြီးတော့မိဘကိုကျွေးခဲ့တဲ့ကံကြောင့်လားတော့မသိဘူး၊ အမတို့စိတ်ကရှင်းတဲ့အခါကျတော့လေ ဟိုဒီလိုမျိုးအန်ဒီကနေလွတ်လာတယ်ပဲပြောရမှာပေါ့။ ဘာဖြစ်လဲဆိုအမဘာ Si a van ṭha ti khawh si ko, a van ka van ṭha tuk ti mu. A ruang cu mah khan thawngpang ka van theih tik nu tampi kha vaya hramhram in an zuar hna, hramhram nomh cin nomhnak ah an hman hna i i kha bantuk ah ka rak i tel ve lo kha, ka rak kal lo kha i ka van ṭha. A ruang cu khatin keimah le ti kho tawk tein ka chungkhar a zohkhentu le a cawmtu si, ka thinlung a thiang i ka thinlung zong kha a thianghlim mu. Cucaah cun ka rak i tel lomi kha, kha bantuk i ka rak ton ve lomi kha ka van ṭha tuk e, a van ṭha khe reng. Atu kha rak kal sehlaw, rak kal sehlaw atu bantukin a nung hmanh a nung ti hnga maw? Asiloah zei bantuk thil dah a va ton hnga mu, ruah khawh kha si ko, ruah damh khawh. အလုပ်တော့အမမိသားစုအမအသိပေးတယ်၊ တိုင်ပင်တယ်ပေါ့နော်။ ကိုတယောက်တည်းဆုံးဖြတ်တာမျိုးမရှိခဲ့တဲ့အခါကျတော့ မိဘတွေကလည်းသူတို့ရဲ့မေတ္တာအမကိုစောင့်ရှောက်တယ်လို့ပဲအမတော့မြင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုအမမိဘကိုလှုပ်ကြွေးခဲ့တယ်၊ မိဘစကားပဲနားထောင်ခဲ့တဲ့အခါကျတော့လေ မိဘမသွားလဲဆိုအမမသွားဘူးပေါ့နော်။ ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပွဲဆိုလဲအမမိဘတွေတောက်လျှောက်လိုက်တာဟုတ်ဆိုတော့ ဟိုအဲ့လိုမျိုးကံကြောင့်လည်းအမလွတ်ခဲ့တာလို့တော့အမထင်ပါတယ်။ A chimmi kha biapi tuk. Ka nu le ka pa nih, ka nu le ka pa nawl ka ngaih hna i ka nu le ka pa nih kal hlah an ka ti, ka rak kal lo caah khan khati nu le pa nawl ka ngaihmi ka ngaih ruangah khan ka luatmi kha si ti i a dik taktakmi si mah hi. Nu le pa nih cun kan fale cu, kan fale cu zei kan ti lai, thil harnak an ton ding kan duh lo, buainak an ton ding kan duh lo. An caah a ṭha bik kha, a him bik, a nuam bik si thil kha kan duh ciomi si i khatik a nu le pa nih fale kan chimhmi hna khi an caah ṭhatnak lawngte, an caah himnak lawngte, an caah ṭhanchonak ding lawngte nu le pa nih kan ruahmi kha si. Khatikah fale cheukhat cu nu le pa kha na thei lo, na hngal lo, khi atu chan ruahnak na keng lo, chan na dawi kho lo hei ti bantuk in nu le pa bia zei a rel lomi le hramhram in nu le pa nawl khi a elmi khi kan um tawn. I a donghnak ah cun nu le pa nawl a ngai lomi hi thluachuah an tong an tong bal, thluachuah an dong bal lo i harnak le satnak buainak lawng te an tong tawn. Hi chian chian zong nu le pa nawl rak ngai hlah seh law i khat te khan tangka tampi paih hmuh ka duh cu, minthan paih ka duh cu mu, Ka then rak rak ti selaw cu zei kan ti la tu Epstein fale a min ai tel lawng kha a si lai lo. A takin a takin khi nomhnak ah hmenmi ah khan a rak i tel kho ve dingmi. Cucaah nu le pa bia ngaih hi a ṭha bikmi si ko ti kha hi chianchian a rak tonmi le a tuanbia si ding nih khan mu fiang te khan i a langhtermi si. Le mah hi hi thil hi vai ah i atu email i cakuat a van langmi te khai zoh usih law December ni 31 2012 ah 2012 ah i a rak veimi si. 2012 ah an rak kuatmi kha si i a kuatu hi a kuatu hi Brunel Brunel ti si a min a van lang thlu lo le mah nih hin Epstein Jeffrey Epstein sinah a rak kuatmi si i hi Kawlram in nungak pakhat te mu a min chianchian a simi anih hi hlasak zong si i a mu a mui zong ai dawh pumrua zong ṭha le mei hi hmanthlak hi kan kuat lai kan kuat lai timi kha atu a hmanthlak a rak veimi pawl kha kan khi hmanthlak kan thla studio chung hna hman hna thlak cun a leng hna man kan thla timi pawl kha mah pawl kha sala cu mah pawl kha i thawngpang a rak thanh mu thawngpang a rak thanh chung thawngpang a rak thanh chung mi te kha rak si dawh si asinain thawngpang a rak thanhnak khan chinchin kha a rak kal thai lo rak kal thai selo cu thil kha a rak tong ve ko hnga si chinchin kong hi tlawmpal te van chim ta ning law kan theih bantuk an ani he hlasak thiam si i mui dawh pumro tha zong a si i 2013 2013 ah khan Kawlram mi bung bung theih Bungtaih bungtaih ti si ko rua bungtaih he kan 2013 ah khan an rak i um asinain 2017 ah khan an i ṭhen fa an ngei rua lo dah ka ti fa an ngei rua asinain tu kha cu Italy Italy i mirum businessman mu Enrico Enrico he na ngei i tu Italy ah khan um cang le fa pahnih an ngei i khate khan Italy ram ah khua sami kha an si. Le mah kong te kha mah chinchin a van chimmi le Epstein fale min ai telmi kong he pehtlai te khan mipi nan theih ding ah khan van hrawmh hna ka duh ve mi si. Okay. I a donghnak lei te ah khan tlawmpal te ka si har ngaimi thimnak kong he pehtlai in van chim ta ko ning law. Hika hin DVD nih a van ṭialmi kha tlawmpal te van zoh ta usih law hika atu i ralkap cozah i an chim phuannak nawl ngeitu Zaw Min Htun nih a van chimmi kha mu. A van chimmi cu hika van zoh usih law Myanmar ရွေးကောက်ပွဲကို မြန်မာနိုင်ငံသားများကအသိအမှတ်ပြုလျှင်လုံလောက်ပြီဟုစစ်ကောင်စီပြော ti kha si. Le a tanglei khan လာမယ့်ဒီဇင်ဘာမှာကျင်းပမယ့်ရွေးကောက်ပွဲတစ်ချက်နိုင်ငံတော်အသိအမှတ်ပြုခြင်းမပြုခြင်းထက်နိုင်ငံသားတွေကအသိအမှတ်ပြုဆုံးဖြတ်လျင်ပင်လုံလောက်နေပြီဖြစ်တယ်လို့စစ်ကောင်စီပြောခွင့်ရဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်းကပြောပါတယ်။ Khakha a fawinak cu a dang kha kan van rel lem ti la lo. Mah nih khan a fianter ngaimi pakhat khat cu tutan thimnak kong he pehtlai in thimnak kong he pehtlai in atu ralkap cozah nih khin ramdang nih an kan a kan cohlang maw cohlang lo a kan dirkamh maw dirkamh lo tha kan pe pe lo ti kha pakhat man kha an ruahmi si lo pakhat kha biapi ah an chiahmi si lo. USA nih zeitindah kan hmuh mu Malaysia nih zeitindah kan hmuh China nih zeitindah kan hmuh India nih zeitindah kan hmuh pakhat man kha biapi an rak chiahmi si lo biapi an chiahmi cu ramchung i mipi pawl nih an duh ahcun an cohlan ahcun a za ko ti kha si. A si ahcun ramchung mipi cu teh a cohlangmi an um, a cohlang lomi an um. A fawinak kan chim a cohlang lomi an tam deuh. Asinain makhakha annih ca khan biapi a si lo. Atu ah hin kahdohnak thawngpang kan zoh tikah hmun cheukhat zong ah sakhan mipi ralkap nih sakhan an lak, KNU, KNLA, KIA lei hiti AA hiti lei bantuk nih sakhan an lak amah SAC ralkap lei te a thimi an um pah thluahmah. Asinain mah kha biapi an chiah lo. Biapi an chiahmi cu zeidah si kan ti si ahcun thimnak tuah khawh te kha si ko. Thimnak tuah khawh te kha si. Atu hin thimnak hi na duh maw duh lo van ti pakhat pumpak i hal cio usih law za ah 70 nih cun kan duh lo kan ti ko. Za ah 30 si lo 20 hrawnghrang lawng nih hin thimnak hi a ṭha ko an ti lai. E cucu a fiangmi si. E mah te kha an cah khan a za. An cah khan za. Kawlram mipi dihlak nih kan cohlan zong cohlan lo zong kan duh zong duh lo zong ah khan ka ti i tlawmpal te nih an cohlan i thimnak kha vawleipi theih in thimnak tuah in a hong kaimi cozah kan si ti langhternak ding caah khan atu i thimnak an tuah khawhnak ding hmunhma le me a pe dingmi hna thimnak a ṭha ko kan i tel ding si ko, me kan pek ding si ko tiah a timi hna milu tlawmtam kha an caah a za. Kha mu a za cang. Zei kha an herhmi si ti lo, ramdang le khe ramchung le mi tampi nih za za nih an an cohlang mu timi an cohlang mu cohlang timi kha a biapi an chiahmi si fawn. An ca khan biapi a rak si hrimhrim lo e. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun zeitluk i ramdang nih a hmaan lo e, a dik lo e an ti zong ah ramchung nih a dik lo e, a hmaan lo e kan ti zong ah ASEAN chungtel ram hna nih a hmaan lo i a dik lo an ti zongah thimnak hi an tuah lai i an tuah khawh zat paoh kha an caah cun a za. Cozah ser khawh an caah cozah sernak ding cu a za cang i cucaah cun kham khawh dawh cu a si rua lo. Kham khawh dawh cu a si ti rua. Tu a ra laimi December ni 28 an tuah cang lai. Kham khawh dawh cu a si rua lo. Le hi kong hi zeidah ka chim duh ti si ahcun zeidah ka chim duh ti si ahcun nai ah khan US ah Syria president a rak tlawng. US ah Syria president a rak tlawng i van zoh usih law Ahmed al amin kha ho si cu Ahmed Hussein al Shara Ahmed Hussein al Shara hi atu Syria caan karlak president si i caan karlak president si le mah mi pa hi ahodah ahodah si kan ti si ahcun Al Qaeda Al Qaeda ah a rak i telmi Al Qaeda i ralkap a rak ṭuan balmi si. A hnu ah khan amah tein Al Nusra Al Nusra Front timi kha a rak dir i Syria ram chungah te hriamtlai phu kha a rak dirh ṭhan i khatak khan atu lio Syria Bashar Bashar al al Assad timi cozah kha an van do tikah teinak kan hmuh. Syria ram, Syria ram chungah hriamtlai phu tampi an um i kha hriamtlai phu tampi hna chungah hi i Syria cozah kha lio i atu ah Bashar al-Assad cozah a rak dohtu hna ahhin mah ah Ahmad Hussein al-Shara mu al-Nusra Front a hruaitu pa hi an hruaitu bik kha si. Cu cu teinak an van hmuh tikah khan amah nih khan Syria a caan kar president kha a van ṭuan. Le mah pa hi US cozah nih a rak huat tukmi le tlaih a rak duh tukmi kha si. 10 million mah mi pa a tlai khomi le a that khomi 10 million kan pek hna lai tiah US cozah nih khan thong hnih le ka pal cun thong hnih le hlei sarih ma si mah lio ah khan a rak than ro dah ka ti. Kha lio ah khan President Trump hi a ṭam khatnak president a rak ṭuan lio kha si. Van zoh ula asina khatluk i kha lio ah khan zu cozah nih a rak huatmi le tlaih a rak duhmi thah a rak duhmi kha atu ahcun US a hong a hong tlawng ciammam le President Trump nih lunglawm te don le ca van ṭialmi khi zeitin dah ti. Okay. Syria President Assad Hussein al-Shara he caan kan hman khawhmi hi a sunglawi tuk ti. A sunglawi tuk thangṭhat upatnak pakhat a si ti. Zeitin seh Middle East ah remdaihnak um khawhnak kong kha biatak tein kan i ceih i kan i ceih. Hei chim duh kha ca a rau le ka van rel ti la lo. Le mah a rak huat tukmi tlaih a rak duhmi kha tu ah khan cun amah he i ton le amah he hnatlaknak tuahmi kha a sunglawi tuk a ruah cang. Cu nih cun zeidah a langhter? Zeidah a langhter? Tapung ti a rak ruahmi mi ṭhalo mu mi ṭhalo misual ti a rak ruahmi kha tu ahcun zu cozah nih hawikom ah a ser. A cung i zu cozah nih a lungput kha zahzah bak ai thleng. Zeidah si ti si ahcun zei bantuk ram paoh nih hin an ram caah a ṭha dingmi, a ṭhahnem dingmi a si lawnglawng ah midang cungah an i thlak. Cun an ram caah a ṭha dingmi a si paohpaoh a si ahcun mi zei bantuk he hmanh hawikom si kha an el lo. Misual miṭhalo rak timi hna he zong khan an ram ca ṭhatnak ding si ahcun hawikom si le rianṭuanṭi kha an duh. Zeidah ka chim duh ti si ahcun atu ah hin uh, ralkap cozah cu mipi cung a bom a thlak, a thah hna, inn le lo sianginn te hna, biakinn sizung te hna bom a thlak. Vawlei cung nih hin ho paoh nih miṭhalo misual an ti ko hna lai. Asinain thimnak an van tuah lai le te thimnak an van tuah cozah te an van ser khawh lai i thimnak a kaimi cozah kan si an van ti tikah khan cun zu a zong nih hin hello ti te ko lai. Zeiruang dah Kawlram ah hin thil man sung a biapi bik in US nih a duh bikmi le a herh bikmi Mesia tattoo timi kha Kawlram ah tampi a chuak ve i kha cozah an van ser khawh a si ah khan cun US zong nih hello na dam maw kan i tong lai kan tlawng lai sian kan tlawng siloah rianṭuan ṭinak kong mu trade trade kong kong tuai kong kan ceih lai a ti khawhmi kha si. Le cucaah cun atu ning in a kal a si ah khan cun atu in a kal khawh i thimnak an tuah a thimnak an tuah i cozah hna an ser khawh sual si lam ah khan cun mah hlan ah ka chim lengmang bang kan dothlennak cu hlan lio bantukin kum 30 kum 20 kum 40 zong a rau khomi si. Mah hlan ah kan thlak khawh a si ahcun phundang si. Syria atu i Syria dothlennak kan zoh tikah khan mu hriamtlai phu pakhat lawng nih tuahmi si lo. Kum 13 chung, kum 13 chung an do i kum 13 chung khi hriamtlai phu vialte Al Nasr Al Nasr Front hruainak in tlangtlaknak in ti hriamtlai phu tampi nih mah i Bashar al-Assad cozah kha an rak doh kum 13 chungah teinak an hmuh. Atu kan ram cu mipi nih kan doh mipi ralkap kan tampi kan ti ko nain kan lung ai rual lo kan i ṭhenṭhek Chin le Chin zong kan i ṭhenṭhek PDF le PDF zong an i ṭhenṭhek Si tikah khin hlawhtlinnak hmuh ding hi a har ngaingai. Atu ning te si ah khan cun kan dothlennak kha saupi a rau khomi si. Tu Syria Syria president le US president an i tonnak le khati an tuanbia nih hin fiang te a langhter ko lo maw timi te khi kulung a um ngai i mah te cu tutan ah hin mipi kan hrom mipi thachiatnak ka chimmi si lo thil a simi kha a si cangmi thil kha zoh chih in kan ram zong a si kho ve ko hi timi te kha ralrin peknak khin mu kai chimmi ka si sima vial kha tutan cu kan hrawm khawh mi si law nan dihlak cungah ka lawm video dang ah kan tong ṭhan te hna lai.